Balitaan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas and KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon, ako po ang sa Indo baging tagapaghatod bareta sa pangarang kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, nakapagrehistro ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nin 40 katawong lugadan sa kasagsagan kan pag-obserbar kan bagyong undas ngunya na taon. Sa nasabing numero, 22 digdian konfirmado, mantang pigberipikar pa ang 18 individual na nagsapar nin injuries. Ang lugadan ng mga individual hali sa National Capital Region asin Central Visayas. Day pang detalyes sa ngunyan sa dahilan kan mga insidente. Enot nang sinabi kan Philippine National Police na base sa saindang assessment, naging matrangkilo ang pag-obserbar kan All Saints as in All Souls Day ngunyan na taon 2024. Day maning nairehistrong untoward incident apwera sa nakumpiskar na mga ipinagbabawal na gamit sa laog kan Campos Santo. Mientras tanto, magkakaigwa ng investigasyon ang Senado manungod sa arrangement kan arkila sa mga Campo Santo. Kasunod ini kan nadiskubreng sobra sa 800 na sako ni na bangkay o kaya restos kan tao na hinarali sa mga lubungan asin ipigwalat sa nang nakatambak sa Barangga Public Cemetery sa Marikina City dahil natapos na ang saindang pag-aarkila sa saindang mga pansyon. Tinawan do ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na sa irarom kan Local Government Code ang pagmanihar sa mga pampublikong kamposanto kasabay sa panginot na responsibilidad kan city o municipal government. Handa naman na panginutan ni Senador Pimentel ang paglatag kan resolusyon dahil pamilyar siya sa mga polisiya kan siyudad kan Marikina. Afuera ka ini, aaramon man kung nangyayari ang siring na bagay sa iba pang mga kamposanto sa Pilipinas. Mientras tanto, nakapagrehistro ang Philippine Coast Guard din sobra sa 340,000 na mga pasahero sa gabos na mga pantalan sa Pilipinas sa nakaliis na long weekend kasunod kan undas break. Sa monitoring kan Philippine Coast Guard, maabot sa 190,000 ang outbound passengers, mantang maabot man sa poko mas o menos 160,000 ang inbound passengers ang nahirehistro sa mga pier o pantalan. Nasa kabilugan na halos 2,000 lalo na pandagat asin halos 2,000 man na motor bangkas aan na ininspeksyon sa kasagsagan kan pagruso kan mga pasaheros. Mantinido naman nakataas o kaya nakabandera ang alerto sa mga Philippine Coast Guard districts, stations, asin substations sa Kudsaga, Nobyembre 5 para sa piglalaom na pagruso pa kan mga tawo hali o kaya pasiring sa mga manlain-lain na pantalan. Mientras tanto sa iba pang bareta, halos sumidakat na sa maabot na sa 2 milyones ang bilang kan mga family food packs na naidistribuer kan DSWD sa padagos na distribusyon kan relief pack sa mga naafektaran kan bagyong Christine asin Leon. Pinakandakulang na itagama sa rehiyon Bicol na mayor na pinadapa kan magkasunod na bagyo.
Sobra man sa halos sa 400,000 ang naidistribuer na food packs kan DSWD, mantang sinundan naman ini kan Calabar Zone asin Central Luzon. Katakod kay ni pinahayag kan DSWD na nag-abot naman sa halos 6,000 na kahon kan family food packs ani pinadara sa Isla kan Batanes. Nahihatod naman ang mga food packs sa tabang kan BRP Gabriela Silang kan Philippine Coast Guard. Sigun kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, afuera sa Batanes, igwa man na nakatagama na 2,000 na food packs para sa munisipyo kan Calayan sa Cagayan. Mientras tanto, naglalaom si Senador Amy Marcos na malilikayan ang matitinding danyo sa sindakol na casualty sa bagyo matapos dalangkawan ang alokasyon kan Pag-asa para sa taon 2025. Hale sa 1.641 bilyones de pesos na budget kan Pag-asa ngunya na taon, ipinaglangkaw ini sa 1.931 bilyones pesos sa masunod na taon. Ikinadisganar ni Marcos na taon-taon na nagtataon ning fundo ang Kongreso, alagad nagkukulang pa sa pagtao nin abiso ang Pag-asa sa kada bes may makusog na bagyo. Sinabi niya na kung naalerto tulos kan Pag-asa ang mga lokal na gobyerno manong sa kusog kan uran kan nakaaging bagyong Christine, posibleng naibakwar hali sa mga hali sa pagrasay kan daga asin nailigtas ang dakol na buhay kan tawo sa Batangas. Maabot man sa 59 buhay ang nawawara dahil sa bagyong Christine sa Batangas, kung saan 12 katawo digdi ang nawawara sagkod sa ngunyan. Madali nang maging lay ang Ligtas Pinoy Centers Act o ang propesto para sa pagpapatindog kan mga permanenteng storm resilient na mga evacuation center sa bilog na Pilipinas. Sigun kay House Speaker Martin Romualdez, nasa propesto na kan Enrollment and House Bill numerado 7354 asin House kaya Senate Bill 2451 asin madali nang ipadara sa opisina kan presidente tanganing mapirmahan. Tinauan do ni Romualdez na lalong natauaning prioridad ang pagkakaigwa nin siring na pasilidad matapos ang bagyong Christine. Oras na maging lay, matindog ni mga evacuation centers nakakayanon ang bagyo na may kusog na 300 kilometros por ora asin na magnitude 8 na linog. Papanginotan kan DPWH ang konstruksyon sa National Building Code katuwang ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kaya papanginotan kan Department of Public Works and Highways ang konstruksyon susog sa National Building Code katuwang ang NDRRMC asin lokal na gobyerno mantang magiging prioridad ang mga high-risk disaster-prone areas. Kada pasilidad may sleeping area, healthcare stations, shower and toilet facilities, espasyo para sa mga aki asin kababaihan, asin persons with disabilities o PWD na accessible na lugar. Sa iba pang bareta, bukas man giraray ang Senate Blue Ribbon Subcommittee sa giraray na ipapaapod si dating Presidente Rodrigo Duterte sa pagdangog in connection sa drug war kan sa iyang administrasyon. Sigun kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, en kaso magluwas ang dating presidente nin mga bagong informasyon na dai kaini sinabi sa iyang paghampang sa enot na sa Senado, magkakatabang nin maharay sa investigasyon. Tinawan doon kan senador na kung siya haputon, mas gugustuhon niyang dangugun na sana ang istorya kan ibang resource person kaysa utrohon an salaysay kan dating presidente. Mientras tanto, piglalaoman na kan duwang House Leader ang pagbaba kan trust rating asin performance ratings ni Vice Presidente Sara Duterte dahil sa padago sa paglikay kaini nasimbagon ang mga kaputan manunungod sa paggastos kaini nin confidential funds kan taon 2022 asin taon 2023. Ipinahayag indi ninda Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. asin Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe bilang reaksyon sa resulta kan pinakang ultimong survey kan Okta Research.
Tinawan do ni Gonzales na kwarta kan publiko ang ginastos alagad sa kunsagunyan, dainin ay papaliwanag kan Vice Presidente. Naunang bitan kaini na 15 milyones de pesos ang ipigtagama ni VP Sara Duterte sa Youth Leader Summit alagad sigun sa nasabing grupo, dai man sinda nin na re-resibi. Siniguro man kan COMELEC sa publiko na dai mabalgar sa freedom of speech o expression kan mga kandidato sa 2025 midterm elections ang bagong resolusyon para sa paggamit kan sa idang social media as in artificial intelligence para sa pangangampanya. Ini ang COMELEC Resolution numerado 11064 na naglalatag kan mga guidelines sa paggamit kan nasabing mga digital platforms kung saan pigmandato ang mga kandidato kaya sa mga kandidato asin mga partido na irehistroan sa idang official na social media accounts, websites asin kapareho pang online campaign platform sa COMELEC. Kung magpalyar na magrehistro, ipapatake down kan komisyon ang nasabing mga account. Sa paggamit naman kan AI sa campaign materials, pigmando sa mga kandidato asin partido na i-disclose ang paggamit kaini asin pigbabawalan ang mga kandidato na gumamit nin deep fake materials. Sa irarom kan resolusyon, papatawan ning multa o coordinated inauthentic behavior na pwedeng magresulta sa pag-take down kan mga gabos na accounts. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, bukas ang poll body para sa sarong dialogo sa mag-iba-ibang grupo asin election watchdogs para pag-adalanin marhay ang nasabing resolusyon. Mientras tanto, uminabot sa haros 70 milyon na mga Pilipinong botante ang nakapagrehistro para sa 2025 midterm elections. Sa datos na ipinaluwas kan COMELEC, ang Rehiyon 4 o ang Calabarzon ang nakarehistro kan pinakandakol na rehistradong botante sa maabot na pirilaan na igwang kabilugan halos 10 milyones na botantes. Sinundan ini kan Rehiyon 3 o ang Central Luzon na igwanin na halos 8 milyones man na botante. Pangtulo ang NCR o National Capital Region na igwaning maabot sa 8 milyones man na rehistradong botante. Asin ipinahayag kan poll body na halos sa 600,000 aplikante ang na-detect sa paagikan automated fingerprint identification system kan September 30, 2024. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang mga ini subject sa pagtangkas kan double o multiple registrants. Mabueltan programa o kayaan bareta pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhin walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon C+.
Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, pinag-question kan House panel ang Department of Justice manunungod sa issue kan Immigration Lookout Bulletin kontra kontra sa 7 opisyal kan opisina kan Vice Presidente na daiman nagatindir sa pagdangog manungod sa alleged misuse kan OVP funds. Ang request halik mismo sa House Committee on Good Government and Public Accountability na pinamamayuhan ni Manila Representative Joel Chua. Inibilang pagkontra sa OVP officials na pinapanginutan ni Chief of Staff Zuleika Lopez, Assistant Chief of Staff as in Bids and Awards Committee Chair Lemuel Ortonio, Administrative and Financial Services Director Rosaline Sanchez, Special Disbursing Officer Gina Acosta, Chief Accountant Julieta Villadel Rey, former Education Assistant Secretary Sunshine Shari Fajarda, asinan sa iyang agum na si Edward Fajarda, parehong close aides ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa ipinadarang surat kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sinabi ni Chua na ang mga testimonya kan OVP officials maikonsiderar na crucial sa House inquiry as in issuance kan Immigration Lookout Bulletin Order. Sa pagpapadagos kan plenary deliberations manunungod sa proposed national budget para sa taon 2025 ngunya na semana, sinabi ni Senate President Francis Escudero na dai magkakaigwa ning additional subsidy na inot ng hinagad kan PhilHealth Insurance Corporation. Sinabi ni Escudero na no additional subsidy sa anuman na PhilHealth program. Para sa taon 2025, ang state insurer naghagad ng dagdag na 70 bilyones de pesos sa government subsidy. Tinawan doon kan opisyal na dapat ma-maximize ang fiscal space para sa masunod na taon sa pagkasabing ang governance manungod sa pag-alokar kan scarce resources. Kung kayang mag-alokar nin tama kan scarce resources properly, kayang mamanihar ang marhay na paggugobyerno. Mientras tanto, pinag-inkaminar kan economic team ang mga British investors na pilion na mamuhunan sa nasyon dahil sa kayang i-deliver kang Pilipinas ang pagpapauswag kang negosyo. Ini ang mensahe ni Finance Secretary Ralph Recto sa Philippine Economic Briefing sa London. Ipigladawan ni Recto na daini nasyon ang arog sa Pilipinas na may potensyal asin kayang magpauswag kan mga negosyos. Sigun sa opisyal, kasabay sa bentahe kan nasyon ang vibrant labor force na may young, well-educated as in English-speaking workforce.
Ibidi naman ni Recto ang stable political environment, strong economic potential, on-track fiscal consolidation path, healthy external accounts, growing middle class, asin ang pagbaba kan inflation sa Pilipinas. Ang ginibong PEB sa London nagsiserving plataforma para ibida ang mga inisyatibo kan gobyerno para pagtibayon ang ease of doing business as in i-fast track ang economic progress kan Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, nasa 6 na persona ang nairehistrong lugadan matapos ang matinding thunderstorms na sinabayan in Buhawi sa nakapirang parte kan Oklahoma. Nagkapirang istruktura ang nadanyaran sa lugar kasabay ang mga linya kan kuryente, mga natumbang poon kan kahoy, gas lines, traffic signals as in traffic signs. May mga buminaliktad na kotse mantang may mga harong na naraot ang mga debris asin nasa 95,000 na customers kan Oklahoma na waraning supply nin kuryente. Sa Ladukan Karawat, sarong sulidong team ang ipapadarakan Gilas Pilipinas sa second window kan 2025 FIBA Asia Cup qualifiers na gigibuhon sa Nobyembre 21 asin 24 sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Kumpirmado na ang pag-abot ninda big men AJ Edu asin Kai Soto tanganing pakusugon ang Gilas squad na masabak kontra sa New Zealand asin Hong Kong. Ini ang pinagkonfirmar ni Gilas team manager Richard Del Rosario kung saan sinabi kaining nasa magayon na kondisyon si Edu na nagkawat naman para sa Nagasaki Velka sa Japan B-League. Sinabi niya na dakulang maitatabang ni Edu, partikular na sa laban kan Gilas kontra sa New Zealand na may magayon na line-up. Yan po ang detalyas kan mga bareta sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mar Dela. Tatanems Flora sa Control Technical. Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa.